Guys, magpatali tayo. 20Q first blood, legit ba? 20Q first blood! Kagi pre! Legit! Legit dyan! Kagi pre! Boss, baril lang, boss. Guys, nag-accept pa ang challenge, guys. Guys, magpatali tayo. 20Q first blood, legit ba? 20Q first blood! Kagi pre! Legit! Legit dyan! Kagi pre! Legit dyan, pre! Legit! Gaga, tara na! Tara na, pre! Asa na yung mga kalaban dyan, tol? Sa galaan nyo, pre. Ginigigil nyo ko. First blood lang to, tol! Tol, first blood, tol! Tol, first blood! Legit kaya yan, pre! Wait lang, gagi! Wait lang, gagi na umahay ka! Nakabahan ako, pre! Nakabahan ako, gagi! Baril lang, boss! Baril lang! Bigyan mo lang ako ng baril! Boss, baril lang, boss! First blood! Wow! Matagala mo, pre! Matagala mo, pre! Tsaga lang yan! Alis na tayo dito, tol! Send na! Hoy! Send pa! Hoy! Wait lang! Kukunin kay cellphone ko! Hindi ko! Sorry! Wait lang, tol! Wait lang, tol! Tol! Wait lang, tol! Matagala mo, pre! Legit, man! Wait lang yan! Tingnan nyo yan! Matagalang yan, tol! Wait lang yan! Wow! Gogi, tol! Tiyaga lang, pinapawisan ako, man. No. Puta ka lang! Dalawa, guys! Guys! Palto, guys! Gogi, pre! Puta ka lang, pre! Puta ka lang mo, tol! Palto, guys! Gagi, pre! Dali, boys! Thank you so much, Chiki B! Thank you, Chiki B! Paldo! Grabe! Thank you so much, thank you! Nakakakilig naman yun, boss! Salamat, Chiki B! God bless you! Maraming salamat! Aga ng bonus! Kaya nga! Kasya na ba? Para gusto mo pandagdagan! Sige daw! Ano challenge mo nga? Ha? Sige nga daw! Nagtanong pa guys kung kasya! Pusag ka lang yan! Ravager dapat may mamamatay! Sige! Ricky guys! Gagi! 3K! Paldo guys! Gagi! 4K na guys! Guys, 4K na guys! Gogi na mo yung challenge guys! Gogi! Patay ka, pre! Katulungan ka niyan, pre! Sayang ya, gagi! May bahay, tol! Saan na siya, ya? Patay mo, pre! Oy, Ravager! Guys! Ravager nakapatay sa kanya, gagi! Nice one! Puta ka lang, okay na ako to! Palto! Dali, boss! Tiyaga lang! Ang swerte, gagi! Palto, guys! Gagi, double na dyan kay Chigi B!